Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añárar ARSA Youth Union gurúfor báiyain ókkol gom asó buli acá gorír. Te moto házir ówa foijjé. Toi báiyain ki hoitó saidde buli hoilé, ehón ziín de asé ki nohó ARSA asé, iín militaryr andaror mazé. Ar ziín de asé militaryr mazé goillé de asé, iíno militaryr andaror mazé. Ziín ehón noiya fuain goródde asé militaryr mazé, iíno militaryr andaror mazé. Toi military hotún asé, biccác nái military. Military hotún táibo biccác nái. Military hoóñtte noli zagói biccác nái. Militaryr mazé beca diya Mok ehóno asé. Militaryr mazé beca diya Mok. Toi military ehón Arkanor zobinor mazé powerful honnúa óiye dé, powerful ARSA. Arkanor zobinor mazé ehón powerful asé dé ARSA. ARSA táke dé uikká, hoóñikka, uttore. Toi ARSAttú zodi manúic beci óile mottor ARSA ye Mondhúre giya gorí faribó ki? Sóli faribó. Toi ARSA militaryr koddar mazé noó. ARSA military andar mazé noó. ARSAre military ye dhora. Toi itará ziín hoóira, iín beggún military andaror mazé. Hátolla military andaror mazé ziín asé, iín temporary. Híinor guarantee nái. Híin temporary, iínor guarantee nái. ARSA tarsu iínor guarantee nái. ARSA tarsure hotúnor mazé military ye tíya garái féle, hátiyar diya, guli diya, iín tíya garái félaile tará automatic tíya zaibói goi. Ziín añárar fuain militaryr mazé goillé, iínore zodi military zodi diya bon gorí félaile mottor tíya zaibói goi. Toi añára zodi cé uggúa hotá, ziín Negasong asé, head officer ókkol asé dé boro boro Mok. Toi yián ehón atthíjja hóbor loiyóre onoráre hoóidde. Toi iínore, híinore ehón ARSAr fuain dé, ARSAr fuain giya militaryr mazé añárar fuain asé dé iíne zodi mukabala hítararé zodi maille mottor, ehón añárar híinore tíya garái félaibo, tíya garái félaibo buli military ye bonduk diya, guli diya, rocód diya, hána diya, iín tíya garái félaibo, tarár ehón dhor. Hátolla tará uitarár loi kissú nogoré, hár loi. Ziín Negasong asé, ítarar loi kissú nogoré. Mor báiyain, ítarar loi ehón kissú nogoré. Ítararé ehón mani tarforeyó de asé mukabala gorát mazé Mok loiyóre, añárar koume zaiyóre, uitararé cáçai féle, añárar koume nofaré Allah dilé. Mumen loi nofaré. Toi iín drone loiyóre maronor zoriya de asé, manúic ókkol de asé, zargói dé. Ikká ikká zargói dé manúic. Toi jan basaibálla buliyóre. Yián ó foros. Arekkán hotá, kiyólla añárattú fottí góre góre manúic kiyólla táka foredde? Ar Monnifarar mazé héçe de drone loi hámela gorér, héçe manúic kiyólla táka foredde? Héçe kiyólla de asé góror mazé manúic táka foredde? Héçe ziín mujahid báiyain asé, ziín militaryr mazé goillé de asé fuain, ziín ARSAr fuain, hítara zaga loiyóre Mok bagire de asé cáçai faribó, híntu zaga loiyóre Mok bagire mari faribó. Aró bála noóibo. Wala óile de asé, itará héçe zaiyóre mukabala goillé de asé, ki nohó, moribó de hondin. Ziín de asé family asé, ziín de asé górola asé, ziín góror mazé mizai maile héçe manúic moribó thal thal. Hátolla de asé manúic iín córi zon goittó aró, híyan bála óibo, uitará zaiyóre héçe mukabala gorí fare fán. Ar onoráre arekkán hotá hoiyum de, ki buli hoilé, military ARSA fuain military goillé de híin, iínor guarantee nái, iínore hotúnor mazé tíya garái féle military ye, kiyólla militaryr bútore Mok beci asé de hátolla. Toi añárar zibá ARSA asé, ítarattú ze sis ókkol asé, iín aró 5 bosóre nofuraibó. Hátolla hítara maincóre di faribó hítara. Hítara zeddúr modot gorá foré, zeto manúic beci ó, hítara kabza gorí faribó decóre. ARSA ye kabza gorí faribó de. ARSA manúic beci hom. Aijja malum asé de beci hoite beci hom manúic iín. Ziín hodún de asé Mondhúttu ya fuain ókkol gole. Aijjó hom manúic, Mongdu híyanoré sóilte hom mazé 5000 manúic laibó. Mongdu híyanoré sóilte kiyólla bulile 5000 manúic lagedde, héçe militaryr uggúa Mok, Mogor fúañti asé de hátolla. Mogoró support goré de hátolla. Military ziín Negasong asé héçe bútore. Héçe bútore militaryr bútore asé, Negasong ziín asé, iín yó de asé Mogoró support goré. Iín Mogor hégultu tíya aiyé héçe bútore dahá zar ehón. Ziín manúic ókkol mari féler, iín Moge iye maredde, Negasonge maredde ehón. Iín ziín héçe Arkan, Mongdur mazé zulum gorér, net der, iín beggún Negasonge dedde. Mor báiyain, hotá iín agottú yó hoói dilam, ehón ar mottó yián ARSAr babote hotá no hoói diyan ella buli, ARSAr babote yián hotá lamai diya foredde kiyólla buli hoilé, manúic ARSAr mazé gólile, ARSA ye zodi cín tu 3-4 házar fuain eçé Mongdur mazé dile, Mongdu sóli faribó. Mongdu townor mazé dile sóli faribó. Ar manúic zodi tákile, bec tákile, Mongdu hodún sólile, ar hodún de asé ki nohó, tará nolboniya tolmila zeçé gáñthi loiyé, héçe zodi taráre tong goille, hítara zibá drone loi marer, ziín de asé eçé góilto sar Mongdur mazé iín tíyai zaibói. Añárattú mukabela hoçé gora foribó, ARSAttú ziín de asé ki nohó, nolboinna gáñthi loiyé, tanacuk gáñthi loiyé, híkka zudi mukabela goille, otometikli de asé Mongdur mazé ziín de asé tongoré, Mongdur mazé ziín mizail marer, Mongdur mazé ziín Mog bagi goilto sar, otometikli tíai zaibói goi. Ítara komzur fori zaibói goi. Toi yíannar hoibálla buli házir óiye mor báiyain. Mongdu townor mazé fuain asé, ehón golibálla hoór, rawat ókkol foijjonto hoór, ukkat ókkol foijjonto hoór, golo, noóile añára eéñte mari felaibó añáráre. Toi ehón fuain golibálla hoór, beggún ARSAt. ARSAr mazé golile, incáalla, sóli faribó zaga. Incáalla. Himmot no háraiyum, himmot no háraiyó. Báiyain, ARSAr mazé meérbani gorí ar 5000 fuain golo. Ó mor báiyain, ó decót mazé, Mongdur mazé fúnodde báiyain. Mongdur mazé, Mongdur fuain tákile fúnodde báiyain. ARSAr mazé ar 5000 fuain, beci noó, ar 5000 fuain óile golo. Añárattú ki aró 50,000 fuain golile foijjonto de asé ki noó, kessú noóibo. Añára de asé dec hámaká raái faijjum. Wallahi, kosom gorí hoómodde raái faijjum. Añára dec raái faijjum, añárattú zudi se fuain beci gorí golile fura dec raái faijjum. Gura Mongdur zudi se kobza goittó mone hoile, zaga híyan háli goittó mone hoile, ebbe hom mazé añárattú asé ki nohó, fuain de golito sai, ehón 50,000 fuain gorí hom mazé 10,000 fuain óile golo. 10,000 fuain golile foijjonto asé ki nohó, añára kobza gorí faijjum. Añáráre tará zibá mukabela gorér, ehón híba komzuri fori zaibói, añárattú manúic beci óile. Añárattú manúic hom de, ítara de asé ki nohó, ikká ikká de asé manúic de asé supply gorí nofaré. Te ARSA óile manúic hom, ARSAttú, ARSA uikká doine de, uttore de asé ikká, ítara híkka asé de. Te ARSAttú zoto manúic beci zaibói goi, ARSA ye ikká manúic di faribó. Hásalla. Mor báiyain, meérbani gorí hotá iín fottí ekzonor hañsé, Mongdu townor mazé foijjonto hotá iín zafan, héndilla gorí óre de asé hotá iínoré nocor goró, añárattú de asé ki nohó, beci dorhar óiye hotá iín. Mor hotá eddúr, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.